ma videona. Bikin videona. Pas do i de. Sadu, cuma suhut, suhut inna, suhut. Keluarga ma sude. Ini ada hami. Acara. Sama, sama. Sana, Bang, sana. Tapi nda berubah, nah, Bang. Bonit. Sudah. Masuk ma ulaonta. Sampai begitu ma acara parade. Sama-sama, kita rumah, kita sudah di bagian atas. Nanti, Songon i ma boi. Oke, tabuka ma ulaonta marende. Hujahahon hami ma riwayat hidup pangkobasion ni amang sintua Dumas Pasaribu di HKBP Garoga Jaya, Resort Garoga. Goar sintua Dumas Pasaribu. Inganan ari hatutubu, Pematang Siantar, 15 Agustus 1952. Tardidi 11 Desember 1952. Malua 21 Juli 1969. Hot rite 25 Desember 1974. Nihamaluhon ni Inang Timawan boru Ritonga. Pangkobasion ni amang sintua D. Pasaribu di huria. Lering sintua Januari 1924. Manjalo tohonan sintua 15 Juni 1926. Pensiun sintua 25 Desember 2018. Masa pangobasion di HKBP Garoga Jae lebih kurang 32 taon. Ari ni parmondingna Senin 12 April 2021. Tutup usia 68 taon. Tu udean Jumat 16 April 2021. I ma na boi angka amang dohot keluarga na boi dapot hami pangobasion ni amang sintua ni Pasaribu. Laos di bagasan tingki on, adong do hupasahat hurianta sosial sian hurianta HKBP Garoga Jae menyatakan turut berduka cita, las ma roha ni keluarga manjalo. Mauliate. Tabuti masyarakat, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot